Bel îlmê va ye. Îlim mizekker e. Demîra me Enes Arcê bel îlmê va kiriye ji bo çi ewlî wî bêjin. Çimkî guwemîna î minel keyfiyat nefsaniyetî el îlmu we huwe suretun. Tefsîra îlmê kir bi suretê. Tehsulu mineşşeyî înden nefsî. Piştî ku suretun e îca ku we îftereqetil hukemau fîha. Yanî di vî Sûrî da ku ev sûre ku îbaretê ji îlmê ye ya ev îlma ku îbaretê ji sûretê ye îxtîlaf kirine firqetey. Du firqa îxtîlaf kirine yanî bi du şekila ew kirine çûne. Firqetun fefirqetun ala enneha muttehidetun ma'a zî sûretî. Dawî çima got fîha eyl ilmî? Min fêm nekir. Min got Seyda. Libê Seyda? Got bê wefteraqat hukema û fîha eyl ilmî ne welê got. Yani berê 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 Seyda derbas bû me got me got ilm çi ye? Ve minha ey minel keyfiyat nefsaniyeti el ilmu sahibekî berî wî. Ve huve suretun. Ve huve suretun. Yani مراد بك صورة المراد مع الإنسان. تحصل من الشيء عند النفس بالذات كما في مش معنى صورة موضوع العلمي. بله سيدا. يعني بحسب وي قلت والله اعلم ماني. ها؟ يعني بحسب صورته. اي صورة اي علمي أزم أو نجم. ففرقة على أنها أذ علم يعني أذ صورة متحدة مع ذي الصورة يعني صورة أخدي صورة يك يعني علم معلوم يك فهي من حيث ارتسامها جحست رسم كرنا ها أذي صورتي فيها سورة دا من حيث ارتسامها فيها موجود ظلي مطابق لذي السورة. جحسيت الرسم كرنا ذي سورة دخدي سورة دا ذي حيثيتي موجودة كي ظلية يعني شو قلقا مرف سيا مرف مرفة مرف ديتنا مرفة يعني جودة مرفة جبر مرف چه او جي موجودة كي ظلية مطابقة جبونا خدي صورت دا معلوم لجي صورتي و ومعلومي وجسبو ما قلتش من حيث ارتسامها فيها موجود ظلي ومعلوم فهي موجود ظلي مطابق لذي الصورة ومعلوم. ومع لذي الصورة ومعلوم. نعم. هي لذي الصورة ومعلوم نعم باش خاطر فهو من حيث ارتسامها موجود ومعلوم سيدنا. ها حتى بسوي دربايا. سيدنا ما سعيد شو ما بيجي؟ بله. معلومة على رأس موجود وانينه. موجود ومعلوم بله. وليست مندرجة تحت شيء من المقولات. سيدنا سيدنا سعيد كتاب البرتة هي. أري أري. أز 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 بيدا بينم بله. تمام. موجود ظلي مطابق لذي الصورة ومعلوم بله. ومعلوم. وليست مندرجة تحت شيء من المقولات تبنت تشتكيش مقولات دنينة. يعني هيك وصا قلت اگر وصا به ناكب بني مقولاتا يعني او چاقي ازولام يعني نابه كيفيتك نفسي ها او وصا بنه صبر بك ومن حيث قيامها بها واتصافها بها جحسيت قيامة ذي صورتي بذي صورتي واتصافها ذي صورتي بذي صورتي جذي حيثيتي موجود أصلي عرض وكيف وعلم. سيدا بها راجبا نفسي وابكلو. ها؟ بها راجبا نفسي وناكي. كيجا؟ منين؟ Ve min heysu qiyamiha biha ve ittisafiha biha bi nefsihi. Qiyama ilmê ku surete biha bi zî suretê û ittisafa ilmê biha bi zî suretê a ji vê heysiyetê mewcûdun esliyun û aradun ve keyfun ve ilm. Yani firqa wan çi ye? Ferqa wan ev ha ye. Firqa eva ewil binê. Dibê kî îrtîsame resme fotoğrafê wî ye. Eynî wî nîne. Niha yek pêl siya meriv ke pêl meriv dike? Na. Na. Ama ev ye dibê ve min heysu qiyamiya biya ve îtisafiya biwiya ev qiyama ilmê bi zîl ilmê, îtisafa ilmê bi zîl ilmê, mewcûdekî aslî ye, arad e, ve keyf e ve ilm e. Ev ya yek jê elbetekî yek jê wesif dibêje, wesif dibêje, îtisaf dibêje, ev ninêka dibê fotoğraf dibêje. Elbetekî di navbeyna fotoğraf û wesfê de ferqekî heye. Wa ew jî bidê ki yani tafsilat jî mêrik didê ki yani. الوجود الظلي هو الصادر الأول عن المبدأ الأول عند أصحاب نظرية العقول طولية. وجود الظل هو الصادر الأول. إك صادرك عن المبدأ الأول مبدأ أول صادر به عند أصحاب نظرية العقول الطولية لك خدي نظرية فكر düşünce عقول دريش الجمان ilk sudura evvel ji mebdeye evvel siya merve. Yani siya tişteye, gulgaviye yani. Yani ne siya aslan, siya olarak da hesabı. Yani ez olan aklı mücerred kul beyne aklı evvel, aklı mücerred. Yani وهو عقل مجرد tamam. من ez olan. وسمي ظليا لافتقاره إلى الوجود الواجبي. Tamam ez olan. Beni ilk evet Xudavi xulq kiriye akle. İlk tiştek Xudavi şey العقل الأول ولا يا سيدنا أي ولا جهد بجن وهو عقل Tamam. مجرد وسمي ظليا جدير شما تيقوتن ظلي لافتقاره إلى الوجود الواجبي وتقومه به. Yani çava Şimdi- insan be insan qaime ev aklı Xuda insanın her tişt yani siyah her tiştiye. Xuda al xalq alemi ji bo ku iftiqara vî hanika vî ilmî vî zillî em bêjin bi bal vücuda wacibî ve wî çêkiriye û qaîmê pê ye û müsteqilê xwe nîne bê wî çênabe indî jêr dibêjin çi jêr dibêjin sî vücudê zillî dibêjin. Yani bila teşbih ev alem veka siya Xudê ya. Yani ji ew ka Xuda hatiye meydanê. Çawa siya insan bi insan li piyaye, siya insan yani bi insan ew dibe ew jî ji wisa. Daha da devam seyda dibê la şübhete fi enne nare mesela agir û em dibînin leha vücudun agir heye nikarî bê tune tune te tegin agir tê bişewtî. Bi bi wê vücuda wî tazharu anna ahkamuha ji agir zahir dibe hukmê agir. Ve tasduru anna ji agir asaruha ewan asaru û ehkamê wê minel idaati ronkayî pê çêdibe. Vel ihraqî şewtandin pê çêdibe. Xwarin pê dipije ve gayrihima. Kulliya wî heye, kulla wî heye, dumana wî heye vesaire vesaire. وهذا الوجود يسمى وجودا عينيا وخارجيا واصيلا. Tabii ev ya بحسب آثار خو بحسب احکام خو ev ya dibe vücudeki harici. Tamam. وجودا عينية Tamam. Û xaricî ye û asîl e jî. Û jî eynî ye çimkî eynî wî tiştî heye. Ev xaricî ye çimkî evan esera dervayî wî agirê ne. Yanî jê peyder dibin. Û asîl e. Wiha da mî mala nîzae fî di vî de minazaet tune. Dibe ku agirekî agirekî bê van tişta jî heba wê ana wî jî bêje ha. Agirekî hebe û bê van tişta ye agir e mesela. İnneme en-niza'u fi enne en-nare hel leha siwa zalikel vucudi vucudun aharu. Ev vücuda ronkayî, şewitandin, kelandin. Yanî vücudekî bê ehkam û bê tesewura asarî wî, vücudekî wisa heye ji agir re. Başka tişkî wî dijî heye tune ye. Vücudun aharu la yeterettebu bihi aleyha tilkel ehkamu vel atharu. Vücudekî dinêka ku muretteb nebe li ser bî la yeterettebu bihi aleyha tilkel ehkamu vel hinkî vücudekî wisa ku ewan ehkam û athara murettebê li serê nebin. Yanî agirekî bê ronkayî, bê şewitandin, bê kul, bê dûman, bê tiştê A vücudekî wisa heye yanî vücudekî saze sade heye tune ye. Belê. Ew la ve hada el mewcudul axer yusemma vücuden zihniyen ve zilliyen. A ev mewcudê axir. Ev evê ku em düşünca wî dikin em dibê eceba tiştekî ewa vücudkî jê re hebe û wekî viya em bêjin ronk asar û ehkam murettebê li serê nîn bin. Wekî çawa mesela sî tu hukmekî tu mertebekî tiştekî bê hukmkirinê bê balîkirinê bi serê ve heye na tune ye. Pêşiya meriv ke meriv pê dêşê na ama pên meriv ke meriv dêşê. A ev jî di agir de jî tiştekî wisa ye xaricî ku ewha zîllî be heye tune ye. Mesela tu agirkî dibînî ji derva de tu wî agirî dikî zêhna xwe. Tu fotrafî wî dikişînî ew fotrafî wî tê dikeve zêhna te. Ew agirê xarijiyê derva jê re wan ehkam û asara hene. Ama ew agirê ku hate kete zêhna te, fotrafê wî hate kişandin û tu ana ne li ba agir bî jî tu karî wî agirî bifikirî. A ew agir agirekî zêhnî ye. Jê re wan asara tune ne. Wan ehkama tune ne. Ewana tiştekî wisa jê re tune ne. Wan ehkam û tiştekî ku bê miretebkirinê li serê tune ne. Tamam, tamam, kerem ke. Ve ala hâzâ li ser viya yekûnul wucûdu fiz-zihnî nefsel mahiyeti letî tusefu biha bil-wucûdil xaricî. Ew wucûda ku di eqlê xwe de meriv çê dike, em bên wucûdekî wî yê ku terettuba ehkam û tişta li serê tune be heye tune ye a evê wucûda ve yusema ve ala hada yekûnu hadel wucûdu fî zêhnî nefsel mahiyeti letî nefsa wê mahiyeta ku tusefu bil wucûdil xaricî ku tê wesifkirinê bi wucûda xaricî nefsa wê nefsa wê heqîqetê ye. Ew wucûda wê ya xaricî ye ku miretebê li serê ne ehkam û ronkayî û şewitandin û kelandin û germkirin a ev ava zîhnî jî nefsa wê bi xwe ye tê wesifkirinê. Qewlê vana wisa çêbû. Yanê ew ew wucûda zêhnî û wucûda xaricî bû yek. Wel îxtîlafu beynehuma bil wucûdî dûnel mahiyet. Yanî wucûda zêhnî wucûda xaricî. Ama mahiyet mahiyet seyda ji xwe mahiyet ji eva xaricî re heye mahiyet ji eva zêhnî re tune. Îxtîlaf di navbeyna nefsa wê mahiyeta ku tê wesifkirinê bi wucûda xaricî û ewê mahiyeta ku di zêhna xwe de meriv çê dike û ehkam û asar meretebê li serê nînin. Ev ya îxtîlafa navbeyna bilwucûdî bi wucûdê ye ne bi mahiyetê. Yek jî wucûda wî heye asar miretebê li serê ne, yek jê jî efendim xiyal e, zêhn e, tesewwur e, tişkî ku miretebê li serê be tune ye. Welihâzâ kâle ba'dul efâdili. El eşyau fil xarici eyanun ve fi zihni suwer. Eynî gotingî pir rast. Eşya di xarîcen de awa ku tu lê dinêrî, tu dibînî, saet dikî, dest didiyê, evana sûret in, çi ne? Eyn in, zat in, ama ewana ku tu di zêhna xwe de tesewira wan dikî û şekl û fotrafên wan dikî, ewana neka çi ne? Ewana neka sûret. Yanê di vir de ez olan dixwaze çi bêje? Ew îlim, ew îlim ew tiştê ku diçe zêhna te. Binê, îlim ew tiştê ku diçe zêhna te, ew fotrafê ku diçe zêhna te. Demekî îlim wicûdekî, wicûdekî jê re heye. Wicûdekî zêhnî jê re heye. Ji îlimê re di zêhnê de wicûdekî heye jê re. Ama ew wicûda wî, wicûda wî ya xaricî nîne. Yani Yani wicûdekî ku ellen tutulur, guzlen görülür nîn. Ha, nana wicûdekî ku jê re asar û ehkam li serê muretteb bibin tiştî wisa nîne. Loma ana mesele ji îlmê anî, mesele ji agir anî. Mesele ji agir anî. Yani evê. Weqed îşteheret hadîhîl firqetu bi ehlil heqîqetî. Navê firqeta ehlê heqîqetê ve bi eshabil wicûdî zêhnî çimkî wicûdkî zêhnî çêdikin. Aha. Wel ilmu wel ma'lumu ala hada huwe ma fi zihnî ve ma muttehîdanî zaten ve mutegayîranî îtîbar. Her dunya yekin ama usa kirin yani ya. Mene. Ha? Her dunya yekin yani. İlm û me'lûm ne yekin. Me'lûm, me'lûm mesela ew ew zatê xaricî ye. Ew wicûdekî xaricî jê re heye. Me'lûm. Ama îlm. Ve ala haza bideke. İşte kad işteret hadil firqetü bi ehl hakikati ve bi ashabil vücudi zihni xwedî vücuda zihnî zî vücud kî zihnî çêdikin tişta ra vel ilmu vel ma'lumu ala haza şerfê anêka huwa ma fi zihnî Îlm û melûm her du ew tiştê ku di zêhna meriv de ye. Wehema mittehîdanî her du îlm û melûm yek in zaten we mutegayîran îtîbar. Yanî ev gulga te bi xwe jî gulga te bi xwe jî ew yanî ka a te ye. A kesekî nêke weke a te nîne. A te ye. Ev îlm jî Ev îlm jî mittehidê bi melûmê re ye. Bi melûmê re yek e ama îhtîbar degiştike. Îhtîbara wan çi ye? Eva xaricî eva ku ewê wê heye, mahiyeta wê heye, heqîqeta wê heye, şeklê wê, şewkê wê heye, qiyafetê wê heye, terettuba asara serê dike ew e. Û ava zêhnî jî a ku ji berê fot hatiye fotoğrafkirinê, hatiye ji berê girtinê ew ye jî ew. Ez olam, ez olamê te me Seyda. Yanî mesela te zanîneka te di heqê agirekî de çêbû, agirekî ewa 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 ye. Ew zanîn te wî agirî dî, ew zanîn fotoğraf olarak kete zêhna te. Ew bû îlim. Melûmê te jî wî agirê ku jê re şewitandin û ronkayî filan heye. Ê ew agirê derva û agirê hundir herdu ne yek in? Binê, agirê hundir evê xaric evê zêhnî ew jê re wan eser mesela tune ne. Ew îlm e, ew îlm e. Sadece îlm e ketiye zêhna te. Ema evê xaricî, evê xaricî ew jê re ronkayî heye, şewitandin heye, dûman heye wesaîre. Wan ehkama jê re hene. Ema ew melûm e. Ew agirê derva melûm e û ag çikî te wî wê zanînê di heqê wî de kiriye zêhna xwe. Ew tiştê ku hatiye ketiye zêhna te ew jî îlm e. Ê îlm û melûm ne yek in. Erê tamam vana wisa dibêjin. Zatê wan tê de zatê wan yek e wehma muttehîdanî zaten. Çimkî ew îlmê te ye ku tu ji wî behsê dikî, tu ji wî tiştî behsê dikî. Eynî ew tiştî ji wî ye ew e, fotoğrafê wî ye ama îhtîbar degişike. Îhtîbara wan degişike. Îhtîbar çawa degişike? Yanî ku ji bo ku ev teratub ellen gurulur, basilir. Tê dîtin, tê destdayînê, tê filankirinê ew ya melûm e. Ama ew tiştê ku li dora wî ew haye wesfiyetî, ew hanin û filanin û bêvanin şûne tesewira zêhnîna xwe de dikî ew tesewir jî ji wî ye, eslê wî, koka wî ew der e, zatê wî yek e. Ama et elbetekî ehkam bi ser viya nike ve bağlamış nayke. Yanî ku tu bijî ev ya mesela girê wî 10 metre ye, tesewira 10 metretiyê û ew nefsa wî 10 metreyî nîne. Eynî wî 10 metreyî nîne. Tesewirî ayrî ye ew ayrî ye. Ama ew tesewir jî a wî ye. Seyda, ez zulamê te me. Bizan be biya meriv genîş lê binêre çi dibêje. Yanî evê kaînatê, evê kaînatê ji Xweda sudûr kiriye, li gorî zanîna Xweda derketiye derva. Ew îlmiyeta Xweda, ew îlmiyeta Xweda, îlmiyeta Xweda binê. Ev ev alem, ev alem wekî wekî ewka zêhnê ye ha, weka ewka zêhnê ye. Yanî ku tu wî û wî û îlm û melûmê têkî yek, ku îlm û melûm têke têkeve yek, ev alem jî wekî heyûl e, yanî ne tiştekî farqlî ye ji Xweda. Yanî weka perçekî ji Xweda ye hatiye meydanê. Wisa dixwaze bêje ha. Bira em behsa ilm û melûmê xaliq û mexlûqê em nakin ha. Ê ez örnek ji wî anî. Em behsa xaliq û mexlûqê nakin. Yanî elbette kî xaliq ji mexlûqa degîşike ayrî ye yanî ne wekî mexlûqê ye. Feqet ev ya ilm û melûmê ev ilm îster îstemez wesfa melûmê ye yanî ku Ewî melûmî tanıtmış dike. Ewî melûmî belirtî dike. Ew belirtiya wî wî wesif dike, wiha dike eynî wî zatî nîne. Ema behsa wî dike, behsa wî zatî dike, behsa şexsiyetî wî dike, behsa hewiyetî wî dike, behsa başiya wî, qenciya wî, xerabiya wî, asarê wî, delîlê wî, heqîqetê wî dike. Ema Ev behskirin eyn ji wî ye ema eynî wî bi xwe nîne. Yanî mesela tu bêje mêrik dibê kî kelîmekê wa bibêjim. Dibê berf cemidiye, bûz cemidiye. Bak ê bi lefzê berf cem berf bûz devê meriv nacemide. Ama tu wî gewdeytêkî devê xwe ye devê te bicemide. Agir agir dişewitîne. Agirê derva rast e dişewitîne. Ew agirê ku ew agirê ku diçe zêhna te tu dibêjî agir dişewitîne ew dişewitîne? Na. A mesele. Nê? Mesele ew e nê? Îca dibê fewcûdû şeyî fil xaric eynû mahiyetî fil xaric kema îttefeqe ala zalike eîmmetun nezzar el-müntesibîne ila ehli sünneti vel cemae. Devam ediyor muyuz? Ê deqe ji xwe ediyoruz de. Yani fewcûdû şeyî fil xaricî eynû mahiyetî. Ez olam ji xwe mahiyet, mahiyet û wicûda xaricî yek in. Mahiyet mesela evê ku jê re jê re açî hene, jê re kenar hene, jê re mesela şekil hene. Ev ya mahiyeta wî ye. Mahiyet ji eva zêhnê re nayê gotin. Yani ji eva ji eva xaricî re tê gotin. Eva zêhnî nîne a xaricî ye. Tamam fewcûd şeyî fil xaricî ew eyn mahiyetî fil xaricî. Tamam rast e. Kema îttifaq ala zalike eîmetun nezar muslimîn. Tamam. Evet devam bike. El muntesibîne ila ehlî sunnetî vel cemaatî. Ewana wekî kî jî wesaî ehlî îsbatî minel mutekellimeti Sîfatiyetî, ji wan mutekellîmînê ku xwediyê sîfatiyeta ne, yanî ku îsbata sîfata ji Xweda re dikin, we xeyrî. We xeyrî. Ewan xeyrê wan jî ke Ebî Muhammed binî Kîlab we Ebîl Hesen el Eş'erî we Ebî Ebdillah binî Kirab we etbaî. Ewana îlm û melûm dengêm tê te ji hevdu ra wekî yek gulga yekî ye, yek di yekî da tê tesewirkirinê, ji hevdu ayrî nînin, yalniz bi yekî ve teelluqa ehkama heye, bi yekî ve teelluqa ehkama tune. Bi yekî ve Îsbata esera heye di yekî de îsbata esera tune. Wucuda zêhnî wucuda wucuda xaricî ji hev bi heysiyeta ji hev ayrî. Wucuda zêhnî jî. Ew jî îbaretê ji wicûda xaricî ye, hema eynî wicûda xaricî nîne. Bi wê kelîma wî, bi gotina wî mesela ew etkiya etkî li meriv çêna. Belê ewan eser û ehkama peyder nabin. Belê. Çêna, peyder nabin. Belê. Ve firqetun ela enna ev suretê ilmî şebhun, gewde ye. Na na ne gewde ye. Wisa weka peşnekî ye, weka siyekî ye, siyekî. Şebh ew e seyda ha. Gewde, gewde. He? Şebeh min got xeyal. Xeyal e ne wisa? Hı, weka heyalekî ya. Ve mîsalun lil malûmî. Mîsala wî ye, yanî tebîr pê dayî kirinê. Fewe mewcûdun aslîyun aradun ve keyfun daîmen. Ve ma fî zêhnî îlmun ve ma fîl xaricî heqîqet. Ala enna şebhun ve mîsanun lil malûmî. Ve ma fîl xaricî heqîqet غîrel malûm. Binê, li binê Aşîk dibêje, Kema fî lefzî Usame, heythu tersumu leke suretul esedî fî zêhnike. Haza yusema bil ehdê zêhnî we înde ru'yetil esedî, îca tu yê dibînî heqîqetu xaricê zêhnî. Haza yusema bil ehdil xaricî. Ev ye îca ku te berra wî dî, a ew gerçeka wî tiştê te di zêhna xwe de dîtiye, a tu yê dibînî îca û dibe ehda xaricî. Wel wucûdu yenqesimu îla wucûdin xaricîyin we wucûdin zêhnîyin. فالوجود الخارجي عبارة عن كون الشيء في الأعيان وهو الوجود المادي أما والوجود الذهني عبارة عن كون الشيء في الأذهان وهو الوجود العقلي أو المنطقي أه. كرم وفرقة على أنها شبح ومثال للمعلوم. Manam ku li gor ewa be fewe wucudun asliyun aradun ve keyfun daim. Ve ma fi zehnî ilmun ve ma fil xaricî heqîqet. Belê. Ev ji hev ayrî ne ha. Belê. Ew ya etaf ser ku de ya. Ve firqetun ala enna şebhun ew teqdîren me'lûm. Çi ye ew çi ye? Ew teqdîren me'lûm. Etaf ser ku ve ye? Teqdîren me'lûm. Etaf ser şebehê ve nîne? Ma dengê min nayê mele şehîd. Lebe lebe kerem ke. حقيقة أو تقسيما تقسيما وما في الخارجي معلوم. وما في الخارج حقيقة وما في الخارج حقيقة يا حقيقة. أو تقديرا أو معلوم. وما في الخارجي سيدا من حقيقة أو تقديرا معلوم ها أو صيا. بلى سيدا. وفرقة على أن شبح ومثال للمعلوم فهو موجود أصلي وعرض موجود أصلي عرض وكيف دائما أو تقديرا. No, no, no. الذهني علم سيدا. الذهني علم وما في الخارج حقيقة أو تقديرا معلوم. أو صيا. على أن شبح ومثال للمعلوم فهو موجود أصلي عرض وكيف دائما كيف دائما أو تقديرا. سيدا مني حقيقة ما حقيقة ما في خارج ده حقيقة أسد هي تمام أما شريك باري ده زينة ده علمه ده زينة ده علمه إيجاد تقدير خدش معلومة ولو هبية ولو هبية مني إيجا تمام. خوش حقيقتان أسد سيدا تقديرا في الخارج معلوم أو سبتي. خوشه من درسامه مگو درسامه ایجا زوق ده ها سیده مال ویسی. Efendim Seyda. Seyda وما في الذهن علم وما في الخارج حقيقة. هري tabi ama hakikat. Em wisa dixwînim. Heqîqeten ew teqdîren mubixê aqsamê xaricê seyda. Na na bise bise. Seyda Mela Weysî îbare xor dixwînî ez xulamê te me. We ma fî zêhnî îlmun we ma fîl xaricî me'lûmun. A endî ev ma fîl xaricî heqîqeten ew teqdîren ha. Awa îlmun û me'lûmun bide ber hev ha. Seyda awha bibêje. Çawa? Ha. We ma fî zêhnî îlmun we ma fîl xaricî heqîqeten ew teqdîren me'lûm. Ha, bê gittî. Me Seyda eynî van tişta diha detaylî bir şekilde di Bidayetul Hikmetê de ewî camêrî pir ji me re gotiye Sey Mela Seîd dizane. Ji xêra Xwedê re te godarî bikira feqet mealesef. Belê. Kerem bike. Eynî van tişta ne, eynî van tişta çikî qoniyê wan yek in. Kerem bike. Ve qed işteheret hazil firqatu Seyda. Seyda derketiye. Derketiye. Ha. Na tê de ye. Seyda Mela Weysî Ha. awla derket. يتكلمون وقد اشتهر هذه الفرقة بأرباب الشبح. Ha. Evana ji wan re yani heyal, heyal. Erbabê heyalê na. أسباب الشبح والمثال هذا عند الحكماء. Dedi alema misal. وأما المتكلمون فجمهورهم على أنه إضافة بين العالم والمعلوم علم. Ha, İlim yani nisbi tiştekiye. Bal alim نسبتك يا دنابين Ha, Bele. Yani mesela ومحققهم Bele. محققين متكلمين على أنه ذات إضافية. Yani ala ennehu sifatun zatu zatu edafatin. صفة صفة ذات إضافة. صفتك يا خدي نسبته. Ha. Yani mesela يعني كن نسبة أدنى بين عالم ومعلوم. Ee, hoş. أما أبو غزالي جيب خين تجيبه. Aynen rahat rahat. Ev ya indi rahat ha. وقال أبو غزالي رحمه الله تعالى الوجود في العيان فهو الوجود الأصلي الحقيقي. Tamam. آه وجود أصلي حقيقي أبا عيانه أكبر بتشعبت به. Tamam. والوجود في الأذهان هو الوجود العلمي الصوري. Tamam. وجود علمية صورية أو يد عقل ده. والوجود في اللسان هو الوجود اللفظي الدليلي. آفرم يعني تشكي خوشك بعقل مرد خودي جرازي أبو غزالي أبا كيما باشا. Tamam. آه. Seyda فإن- Aşağı derket Kurd. Ew Kurd. Ew ma. Ya bisel böyle bisel. Seyda Seyda ev ne? فإن السماء مثلا لها وجود في عينها بنفسها ونفسها وجودي هم دبين ثم لها وجود في أذهاننا ونفوسنا الثاني عقل ماذا نرجع سريع ما مزنة قراصية سيركي أنا هيفاوي هي روجاوي هي أوايا. لأن لأن سورة السماء بلى. آه. ثم لها وجود في أذهاننا ونفوسها ثانيا ثاني ها؟ أو لأن لأن سورة السماء تنطبع في أبصارنا شعبي ماذا أو دقيقة يعني بسا آه، Sümme fi xeyalina binê. Çavê me de ewil seyda kamera kamera çave. Ewil çav wî kamera wî dikişîne. Sümme fi xeyalina. ثم في خيالنا درجة ذهن مدى حتى لو عدمت السماء مثلا أم بالآسمان رابو بتنا وبقينا أم جمان لكان سورة السماء حاضرة في خيالي. Ha, lê çi وهذه السورة هي التي يعبر عنها بالعلم. Bele. وهو أبي أبي يعني كان مثال المعلوم يعني معلومين مثال معلوم فإنه محاك للمعلوم Ev hikaye ma'lume. و وموازن له Dengawi ya. وهي كالصورة المنطبعة في المرآة. أبتشتي زين ما وكي وسورة كود عيني كده تيدي. Yani ev ilm ha, ev ilm. Ha. فإنها محاكية للصورة الخارجية المقابلة لها. Ev suretê ku min tabi'ê di mîratê de ye, mihakiyê ji bo wî suretê xariciyê ku di qarşî wî de ye. Ev ya ev ê ew ev ya ê zêhnî. Ema el-wucudu fil lisanî fehuve el-lafzul murekkebu min aswatin qata'at قطع أربعة تقطيعات چار حبات چار حب قطع يعبر عن القطعة الأولى بالسين سماد بيا وعن الثانية بالميم سما وعن الثالثة بالألي سما وعن الرابعة بالهمزة وهو قولنا سماء. فالقول دليل على ما هو في الذهن وما هو في الذهن صورة لما في الوجود. Ew tiştê dev delîla mayê ku di eqlê meriv de ye. Tiştê ku di zêhna meriv de ye sûrete ji bo mayê ku di wicûdê de ye, mutabiqetin lehu û mutabiqê uygunê wî ye. Welew lem yekun wucudun fil eyanî, eger di eyana de wicûd tune be, sime yentebi'u sûretun fil ezhan, di zêhna de sûretkî çêbibe. Welew lem yentebi. Seyda, Welew lem yekun wucudun fil e'yani lem yentabi' suretun fil ezhani. Lem ew? Ew lem e lem. Ne sume ya. Welew lem yekun wucudun fil e'yani lem yentabi' suretun fil ezhani. Suret ki cêna ve çêna. Welew lem yentabi' fi suretil ezhani Welew lem yantabi fi suretin fi suretil ezani eger di suretê ezana tabi çê nebe lem yuş'ir biya insan. İnsan pê ferqina varmış nabe. Welew lem yantabi' welew lem yantabi' Tamam. fi suretil ezhani. Erê wî eger zêhnen da ew xiyala wî fotoğrafa wî çê nebe insan ferqina varmış nabe ha. Lem yuş'ir biya insan insan ferq neke wî tiştî. Belê. Welew lem yeş'ir biyel insanu eger insan pê şuurlî nebe lem yuabbir anha bil lisanî. İnsan tabîrayî bi ziman nikare. Manam wisa be fe îzen el lafzu vel ilmu vel ma'lumu selasetu umûrin mütebayinetun. Xweş çêbû ha. A binê? Apo Xezalî ilm, ma'lum û lafz ji hevdû sê tiştê ji hevdû ayrî ne. Lakîna mutetabiqetun mutewaziyetun. Uygunê hevdû ne û di ulçiya hevdû de ne. Tabii yani mesela ez olan di zêhna te de di zêhna te de em bêjin kitabekî heye, kitaba Keşafê, tu dibêjî here kitaba Keşafê bîne. Wê kitaba ku di zêhna te de ye, diçe kitabkî tîne ama ne wê kitaba ku di zêhna te de ye. Tu divê ew nîne here yeka dibîne. Gere mutabiq be eynî wê tiştê ku di zêhna te de ye ew here wî bîne ha. Loma denga wê denga. Ve rubbema teltebisu evan hersî alel belîdî ser biaqla fela yumeyyizul ba'de minha el ba'd anil ba'd. Hinka jinka naqet. Divê ilm û melûm yek e û efendim Emîn me ev îbarê Apo Xezalî tiştê ku di vir de viyan neqil kirin heqîqeten şîfakî pir mezin e. Mesela mêrik dibê dibê Zeynep berdayî be. İsim ne müsemma be çawa tê berdanê. Wisa ye. Mêrik dibê Zeynep berdayî be. Ku isim müsemma nî be çawa tê berdanê. Bize mêrik te zev qetan ne ya. Lafzê Zeynebê lafzê Zeynebê bi lafzê wê nayê berdanê he? Bi lafzê nayê berdanê lê isim isim ibaretê ji müsemma ye. Esabekumullahu hayran kesîran.